dami yung kandila. Dami. Kasi Okay mo na yung book. Akin na, picture natin yung happy birthday na nakabukas. Kuya, magdamit ko. Ay, buksan ba ito? Hindi naman naka... Parang simula nung nandito, di naman nagdamit yan ng my birthday. Hindi ka naman nakadamit eh. Ako nga. Dali. Happy birthday, Shine, ha? Kaya hindi mo picture na maayos. Nakabati, ha? Kakatay ito. You tell me when I go, ha? Sabi. Hindi, pinisigaw. Ito. Ito, pinisigaw. Happy birthday, Dada! Happy birthday, Dada! Happy birthday! Birthday ni tatay. Hindi na kumanta. Dada. Oh. Happy birthday. Happy birthday. Oh! Oh, countdown. Ay, sabay na lang. Ay, nawala yung pati. Dali, dali, blow the candles. Blow the candles. Blow the candles. Hirap, hirap, hirap si Bachi magbulaw ah. Later. Later pa. Go, your turn. Ikaw na daw. Alright. Go. Thank you, thank you. Merong nag-iinit kanina pa eh.